And I'll tell you, Agartala mein aake, Agartala re malik ke? Ei, Agartala re malik ami, Pradyot Bikram Manikya. Teliamura re malik ke? Ami, Pradyot Bikram Manikya. Kanchanpur re malik ke? Ami, Pradyot Bikram Manikya. मालिक मालिक होता है। जो किराएदार है, वो मालिक नहीं बनता है, वो किराएदार होता है। डेविड, ये आज बात खत्म हुआ। Haino hai lamsogo Trikhring TV channel naitongnai norok bwskangni video clip kisasa nugwi mankha na. O kokno sana swkang ang obono sana muchungo, ang bo Tripura ni khoroksa Tiprasa wngwi ang bo o kokno belai khe chajakha, tamoni hinba je koyekdin age buini bongsorok je goli goli chirikhogwi tongmani, tini right answer on Jantar Mantar ni live program o tini bubagra chirikhogwi sakha, norok nugwi mankha na. Phaidi hinkhe video chenglaiyano naidi, 2500 kilometer himmani yagulo phano chini o borok gwnang David Murasing tini phano Delhi o thangwi bo response rijakliya. Tei abono uccho level ni je borok khaimani je Tripura ni borokno eba chwngno solya, chwng bai gothokya borokno bono tei chini riti niti no phunuknani bagwi mana khaijakha. Tei Delhi o thangwi mass rally khaina bagwi mana khaijakha. Tei chwng tini India ni under o tei India ni constituency bai se chwng choli tongo tei India ni law bai se chwng choli tongkhe chwng tini boro tongkha. Chwng tini Jantar Mantar o photo chwng tini LED screen bai chini dophani je tongmani, je chwng deprive wngmani, je chwng buini tolao swklwk tonjakha, abo hai ekta picture hai khlai translate khainani phunuknani photo chwng tini rijakliya. Tei Delhi o pal pal khe himnani sino mana khlaijakha. Naidi, chwng tini bobo hai jaga soikha. Chwng tini Tripura o ang neta, ang peta hinwi chwng tini Tripura o simi chirikhogwi tongo. Chwng tini boro soikha naidi, chwng India ni bisingo tei India ni constitution ni bisingo chwng tongwino tini India ni ain baino chwng tini swkwmawi tonijakma hai khlaikha. Chwng obono belai kuthuk khlai uansuk naikhe chwng belai kirima hisa position o tabuk chwng tongo. Koyekdin age Agartala goli goli thangwi Tripura saboni, Agartala saboni, Khowai saboni, Teliamura saboni hinwi chirikhoknairok tini right answer, right jobab mankha. Naidi norok hai goli goli o thangwi chirikhok phano tini a kokno sanani kirijak tongbaio chini Tiprasa netarok. Direct no indirectly babino Tripura Agartala o sego hwnwino bongni hwnwino khorang tihai tongkha. Aboni right answer tabuk Maharaja Pradyot Bikram Manikya Kishore bo tini aboni right answer rikha. Bo tini Jantar Mantar o thangwi Agartala ani hinwi bo tini direct chirikhokha. Ang khoroksa, ang bo khoroksa Tiprasa wngwi o kokno belai khe ang bo proud feel ma khaio. Tamoni hinba chwng Tripura ni Tiprasa rok tei se deprive wngwi tongkha. Chwng ei somoio je Tiprasa ni kokno je sanai, chwng bini yakno support ma khlaio. Obo ang keboni political party no, ang keboni political no ang promote khainani thangmaya obo. Soi kok jeta nang tongmani, jeta chwng kwlai tongmani, jotino chini nojoro kwlai khe chwng a video no chwng ma khlaio. Hinkhe ang aswk sana dige thangliya, norok o video no tei kisa nai naidi.